Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Районсемпе хуласем ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ. Шупашкар районӗн кӑтартӑвӗсем пӗтӗмӗшле илсен лайӑх, малашне те аталанса пыма пӗтӗм майсем пур. Ҫапларах хакларӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев муниципалитетӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ май. Кун йӗркинчи чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри уй-хир ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫласси, тухӑҫа туллин пуҫтарса кӗртесси. Тивлетлӗ ҫанталӑка кӗтсе ларман хуҫалӑхсем вара вырмана тухрӗҫ те ӗнтӗ. Эрне вӗҫӗнче республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗрпӳ, Красноармейски тата Вӑрнар районӗсенче пулса тыр-пул пухас ӗҫсемпе паллашрӗ. Тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Кӗрхи ҫулҫӑ пек чӑштӑртакан тырӑ пучахӗсем пуҫне уснӑ. Ҫуллахи ҫумӑрсемпе тулнӑ сӗтеклӗ тӗшше ҫапса илме ырӑ вӑхӑт пулнине пӗлтерет ҫакӑ. Ылтӑн пӗрчӗсен шухӑшне чухланӑ хуҫалӑхсем тӑватӑ кун каяллах вырмана тухнӑ. Паянхи кун 16 хуҫалӑхран тӑхӑр хуҫалӑх тухнӑ. Тырӑ вырасси ҫанталӑкӗ паян парать. Ҫавӑнпа та эпир питӗ ҫав ҫанталӑк пулнишӗн хӗпӗртетпӗр. Ял хуҫалӑхсем тӑрӑшаҫҫӗ. Сысна ӗрчетекен Ҫӗрпӳ беконӗ пысӑк хуҫалӑхӑн 3718 гектар ҫӗр ҫинчен тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культура ҫапса пуҫтармалла. Ҫакна ӑнкарса-ши хумханса выртакан тырӑ пуссинче сакӑр карап эпир чӑрмантарса ҫӳренине уямасӑр малаллах шӑвать. Ҫуллан юлашки уйӑхӗ ҫурла, эппин вӑхӑт тыр-пул пуҫтарма. Республикипе пӗтӗмпе тыр-пул пуҫтарма вырмана 20 район тухнӑ. Ҫӗрпӳсем малтисен ретӗнче. Вырӑнти лару-тӑру мӗнле пулнине Михаил Васильевич Игнатьев хӑй тӗрӗслеме шутларӗ. Кашни комбайн талӑкне 22 гектар таран вырса илме пултарать. Пӗр гектартан вӑтамран 44 центнер тырӑ тухать тет арҫынсен эшкерне хӗрарӑм пуҫҫӑн тытса тӑракан агроном. Сложилось катастрофически, можно сказать. Кӑҫалхи ҫанталӑк сахал мар тертлентерчӗ. Юр час кайманнипе тыр-пул шӑнса пӑсӑлни те витӗм пачӗ. Пурпӗрех тырӑ сорчӗ лайӑх пулни, им-ҫама вӑхӑтра илсе пани, механизаторсем ҫаврӑнӑҫуллӑ ӗҫлени тата ҫак ҫумӑрсемех тыр-пула ӳстерме пачӗҫ. Ҫутҫанталӑк кутӑнлашӑвне ВДС хуҫалӑх ӗҫченӗсем те лайӑх туйса илнӗ. Чӑмӑрсем пулчӗҫ вӗт-ха, мӗнле калас-ха, пиҫсе ҫитеймест. Пӗлтӗр вӑхӑтра вырса пӗтернӗ пулсан. Кӑҫал халь тухрӑмӑр анчах. 28% пулчӗ малтан, кайран 25-е ҫитрӗ. Паянхи куна халь эпир 18, 16, 18 нӳрӗк процентпа танлашать. Ну, пин сушилка пур. Пӗлтӗр эпир 30 тоннӑллине пӑсса ҫӗнни илтӗмӗр, 10 миллион парса. 50 тонна сехетне типӗтекенни. Ҫӗрпӳсен кӳршисем те кая мар ӗҫлеҫҫӗ. Ӑмӑртмалла тени те йӑнӑш мар. Красноармейскисен хирӗсенче тусан мӑкӑрланса тӑрать. Ҫӗр лайӑхрах типни куҫкӗрет. Таябинка хуҫалӑхра 3800 гектартан икҫӗрӗшне ҫапса илнӗ. Кунта та кашни самант кӑна мар, кашни пӗрчӗ шутра. Кӳршӗсем пекех туса илнӗ тыр-пула хӑйсен выльӑх-чӗрлӗхнех ӗрчетмешкӗн ӳстереҫҫӗ вӗсем. Паянхи кун 2000 тонна уже складра вырнаҫтарнӑ. Ҫак юнашар склад ӗнтӗ кунта 6000 тонна тырӑ вырнаҫма пултарать. Ҫак тырра ӗнтӗ эпир хамӑрӑн производствӑра сысна ферминче усӑ курма шутлатпӑр. Хӗвел питтинче ялкӑшса тӑракан ылтӑн купара пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарнӑ тӗш тырӑ. Тулӑпа танах вӑл Мари тутар тӑрӑхне ӑсанать. Типтерлӗ пуҫтарнӑ ҫӑкӑрти нӳрӗклӗх 18 процентпа танлашать. Хӑрушӑ мар, ҫумӑра кайсан 30% таран хӑпарни мар-ҫке теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Вӗсене урӑххи пӑшӑрхантарать. Кукуруза тӳпенелле кармашакан пулнӑ-ха, ҫимӗҫе те чӑмӑртана пуҫланӑ. Тулса тутланса ӗлкӗрет-ши? Кӑҫалхи ҫу кунӗсем мулкач хӳри пекех кӗске пулчӗҫ, пуҫне сулаҫҫӗ хуҫалӑх ертӳҫисем. Йывӑрлӑхсем пур, анчах вӗсемпе тӳрре тухма хӑнӑхман вӑрнарсем те. Вӗсен кӑҫал 17 800 гектар ҫӗр ҫинчен тыр-пул пухмалла. Пирӗн пӗтӗмпе 17 ял хуҫалӑх предприятийӗ, тепӗр 15 фермер ӗҫлет ӗнтӗ. Фермерсем нумайӑшӗ тухнӑ, икӗ ял хуҫалӑх предприятийӗ тухман, вӗсем ҫак кунсенче тухма плана лартнӑ. Паянхи куна 650 гектар тӗш-тырӑ ҫулнӑ тесе каласшӑн. Вӑтам тухӑҫӗ 31 центнер кӑтартаҫ, вӑл оперативлӑ ӗнтӗ кӑтартусем. Ӗҫлеме те пӗлмелле, вӑхӑтпа та, укҫапа та тӗрӗс усӑ курма пӗлекенсем пархатар кураҫҫех. Тӗслӗх паракан хуҫалӑхсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ырларӗ. Нимерен пӑрӑннисене вара халӑхран юлни аван мар терӗ. Пӗтӗм хуҫалӑхсен пӑхса тӑрмасӑр тухса вырмалла. Мӗншӗн тесессӗн ҫумӑр ҫума пуҫласассӑн тӗш-тырӑ 30% ҫитме пултарать. Нӳрӗ, нӳрӗ пулни. Сушилкӑсем пирӗн ҫителӗксӗр, вӑл та тӗрӗс япала. Ҫавна май ҫакӑн пек уярпа усӑ курса кашни сехете, кашни минута перекетлесе, хакласа вырмаҫӑсене пӗтӗм хуҫалӑхсем, пӗтӗм фермерсем тухмалла тесе калас. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. 2018-мӗш ҫулта Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗн Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне туса пӗтермелле. Вӑл Атӑлҫи округӗн шайӗнчех пулӗ. Ытлари кун вӗренӳ ҫурчӗн никӗсне капсула хыврӗҫ. Унта пулас ӑрусене халалласа ҫыру хайланӑ. Уяв ӗҫ-пуҫне Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Михаил Бабич, республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, ҫар ҫыннисем, ветерансем тата кадетсем хӑйсем хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулне 1932 ҫулта хӑпартнӑ. Кунта пӳлӗмсем ҫитменрен хӑш-пӗр уроксене юнашар вырнаҫнӑ иккӗмӗш шкула чупма тивет. Физкультура урокӗсем акт залӗнче иртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт пирки ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Вӑл трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнчи катара пулӗ. Чӑн-чӑн паттӑр ҫар ҫынни пуласса шанатпӑр. Офицер пулса тухтӑр. Эпир питӗ хавас ҫак шкулта кадетский корпус мӗн калас, тунӑшӑн ҫӗнӗ кадетский корпусра, ҫӗнӗ шкулта, ҫӗнӗ технологисемпе, ҫӗнӗ материалсемпе, ҫӗнӗ илемлӗ ҫуртра лайӑх вӗренессе шанса тӑратпӑр. Ҫар ҫыннисен тӗслӗхӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара, вӗсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗ корпуса кадетство проектпа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӑл улттӑмӗш пулӗ. Вӗренмелли тата пурӑнмалли условисем вара пур ҫӗрте те пӗр пек. Кунта вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, спорт керменӗ, аталану уйрӑмӗ тата 150 ача пурӑнмалли общежити те хӑпартмалла. 2019 ҫулта вара пӑр кермене те хута ямалла. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Михаил Бабич каланӑ тӑрӑх, хӑй те ача чухне суворец пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах та вӑл вӑхӑтра кунашкал вӗренӳ учрежденийӗсем ҫӗршывра пурӗ те 12 кӑна пулнӑ. Хальхи саманара ачасене патриотла воспитани пама майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Сӑмах май, кадет шкулне вӗренме кӗрес текенсем йышлӑ пулнӑран Константин Иванов урамӗнчи кивӗ ҫурта тӗпрен юсама палӑртнӑ. Унта пӗлӳ пухма та, тренировкӑсем ирттерме те май пулӗ. Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Бабич Канаша ҫитрӗ. Монохулара вӑл вагон туса кӑларакан тата юсакан завод ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ, ҫул тата стадион юсанине пӑхса ҫаврӑнчӗ, гемодиализ центрне тата транспортпа энергетика техникумне ҫитсе курчӗ. Анастасия Алангина тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Малтанах Раҫҫей Президенчӗн элчи «Промтрактор» вагон предприятие ҫул тытрӗ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа кунта тиев турттармалли 120 ҫурма вагон туса кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне акапуҫсем утӑ ҫулса ҫӗре кӑпкалатмалли техника ӑсталама пикеннӗ. Канаш хулине хӑтлӑх кӗртме кӑҫал 33 картиш тата ҫурт таврашӗнчи 11 ҫула юсамалла. Ильич урамӗнчи ҫула пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче тӗпрен юсама пуҫланӑ. Ҫиелти асфальт сийне улӑштарнӑ. Халӗ тавралла тирпей кӗртеҫҫӗ. Транспорт чарӑнӑвӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Контракт хакӗ 60 миллион тенкӗ. Раштавӑн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелли проекта строительсем ҫитес уйӑхрах хута ярӗҫ. Ҫул-йӗрсӗр пуҫне Канашра спорт тытӑмне те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Локомотив стадиона икӗ ҫул каялла Раҫҫейре футбол аталантарас программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнетме тытӑннӑ. 2020 ҫулччен кунта ятарлӑ чупу ҫулӗсем сармалла тата ҫӑмӑл атлетика лаптӑкне хута ямалла. Унтан Михаил Бабич пӳре чирӗпе аптӑракансен юнне тасатма май паракан центр ӗҫӗпе паллашрӗ. Ҫак кунсенче уҫӑлнӑ сиплев ҫурчӗ халӑха йышӑнма пуҫланӑ. Талӑкне кунта 24 ҫын таран килме пултарать. Чӑваш Енри кӑнтӑр районсенче пурӑнакансемшӗн уйрӑмах меллӗ ку. Центрта пирӗн чирлӗ ҫынсем пӑчки юнне юнӗсене тасатма пултараҫҫӗ, малалла пурӑнмашкӑн пулӑшать. Если вӗсем шутланӑ пулсан, донорский органсем пулсан, операцине пересадка тӑвиччен кунта килсе услугине илсе унта кайран вӗсем пересадка тӑваҫҫӗ. Паянхи кун кунта 19 ҫын, а пулмалла проектнӑй мощностьпе 35. Ӗҫлӗ ҫӳреве Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев монохула хальхи вӑхӑтра мӗнле аталаннӑ пирки каласа пачӗ. Ку ӗҫре техникум тӳпи те пысӑк. Вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан шкулта ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ специалистсене, нефть пӑрӑхӗсемпе ӗҫлеме пултаракан ӑстасене хатӗрлеҫҫӗ. Парӑма вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Ӗҫ укҫи пирки калас пулсан парӑмсем, паллах, пачах та пулмалла мар. Предприятисенче вӑй хуракансене вӑхӑтра тӳлемен тӗслӗхсене тата парӑмсене пӗтермелли майсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри ӗҫ укҫи парӑмӗ 190 миллион тенкӗ сахалланнӑ. Анчах 20 предприятире тепӗр 100 миллиона яхӑн тӳлесе татман. 2000 ҫурӑ ҫын шалӑва туллин илмен. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн транспорт тытӑмӗнче вӑй хурать. Парӑмҫӑсен шутӗнче ытларах панкрута тухнӑ компанисем. Чӑваш автодорти 830 ӗҫчене 52 миллион тенкӗ ытла тӳлемен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва тимлӗхрен ямалла мар терӗ, ҫынсене хӑҫан шалӑва тӳлесе татма пултарнине тӳррӗн каламалла. Чӑваш автотранссӑн ҫӗртме уйӑхӗнче 10 миллиона яхӑн парӑм пухӑннӑ. Транспортпа ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, предприятире тӑрӑшакан ҫын шутне чакараҫҫӗ. Ку администраци пайӗсене ытларах пырса тивет. Авӑн пуҫламӑшӗ тӗлне Чӑвашавтотрансра ҫичҫӗраллӑ ӗҫчен ҫеҫ хӑварӗҫ. Вырӑнсӑр юлнисене ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑсем ҫӗнӗ ӗҫ тупма пулӑшӗҫ. Ӗҫ укҫине пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре мӗнле тӳленине патшалӑх инспекцийӗ тишкернӗ. 130 тӗрӗслевре 550 йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ӗҫ саккунӗсене пӑснӑшӑн пин ытла ертӳҫӗпе усламҫӑна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Шупашкарти Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫурт унччен общежити пулнӑ. Кайран вара ӑна нумай хутлӑ ҫуртсен шутне кӗртнӗ. Халӗ вара ҫуртра пурӑнакансемпе ӑна пӑхса тӑракан организацисен тӗрлӗ кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухсах тӗпчерӗ. Кунта 400 ҫынна яхӑн кун кунлать. 59 ҫул каялла хӑпартнӑ ҫурта. 10 ҫул каялла общежити ҫынсен харпӑрлӑхне куҫнӑ. Ҫурт планӗпе ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем путвалта, анчах вӗсене юсама никам та хапӑл мар. Душ вырӑнне пит-куҫ ҫумалли пӳлӗме усӑ кураҫҫӗ. Кунта, паллах, шыв юхса каймалли тытӑм ҫук. Урайӗнчи шыв хутран хута хӳмесем тӑрӑх юхать. Нӳрӗкпе кӑмӑска ҫурта пӗчӗккӗн ишсе пырать. Техника тӗрӗслевӗ ирттернӗ хыҫҫӑн управляющи компани шыва чарса лартма сӗннӗ. Ҫӑвӑнмалли ҫук, конечно, давно уже ҫук. 12 ҫул, наверное, уже ҫук душевой питӗрнӗ хыҫҫӑн. Баньӑна ҫӳрекелетпӗр. Ну, кунта та ҫӑвӑнатпӑр ӗнтӗ. Каҫпа ӗҫрен килсессӗн ӑҫтан ҫӑвӑнас кунта. Пӗчӗк ремонтсенех тӑватпӑр та-ха. А так пӗскӗсе туман. Туалет пӳлӗмӗсенче те ҫавӑн пек ӳкерчӗк. Уйрӑмах тавҫӑруллисем акӑ уйрӑм вырӑн хатӗрлесе ҫӑрапа питӗрсе лартнӑ. Паллах, ӑна тума никамран та ирӗк ыйтман. Тӗплӗ юсав программипе кунта ҫутӑпа газ тытӑмне улӑштарнӑ. Кашни хӑйне хуҫа евӗр. Кам мӗн тӑвас тет, ҫавна тӑвать. Кӑста кирлӗ унта, кирлӗ-кирлӗ мар. Стиральный машинӑсем лартаҫ. Унта ӗнтӗ сыпӑнаҫ ҫак пӑрӑхсем ҫине, шыв. Шывсем пӑрӑхӗсене хураҫ кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте. Унта вот сушильныйсенче, унта ӗнтӗ япала типӗтмелле, умывальныйсенче урайне шыв тӑкма юрамасть. Коммуналлӑ пурлӑхпа усӑ курнӑшӑн ҫынсен 1 миллион тенкӗ таран парӑм тӳлемелле. Юсав тӑвасси пирки ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компани пӗрре мар сӑмах ҫӗкленӗ. Анчах пухусене 3-4 ҫынран ытла килмест. Предлагать туса гидроизоляции, предлагать туса душевые, предлагать туса основные вот я же пӗчӗкрех ӗҫсем. Кровля пӑртак ремонт тумалла. Проектно-технические решенисем стоит каллех укҫа. Вӗсене тумашкӑн пирӗн тӳлемелле, укҫине шыраса тупмалла. Юсав ӗҫӗсем ирттерме чӑн малтан ҫынсен килӗшӗвӗ пулмалла. Пӗр чӗлхе тупас тесе кил пӗрхи пӑшӑрханакансем черетлӗ пуху ирттерес теҫҫӗ. Анчах вӗҫне-хӗрне тухаҫҫӗ-ши? Нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсассипе ҫыхӑннӑ программа пулӑшнипе республикӑра ҫулсерен вун-вун ҫурт ҫӗнелет. Кӑҫал Канашра ҫеҫ 20 ытла ҫуртра тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе Татьяна Раевская паллашрӗ. Кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт тӑрри чӗр нуша кӑтартнӑ вӗсене. Кӗркунне-ҫуркунне шӑпӑртатса шыв юхнӑ, ҫавна май стенасем кӑвакарнӑ, тулаш енчен те ҫурт хавшама ӗлкӗрнӗ. Текех ӗнтӗ канашсене йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк та, лӳшкекен ҫумӑр та хӑратмӗ. Паян-ыран кунта ҫӗнӗ ҫивитти пулӗ. Ӗҫсене тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул план тӑрӑх 273 ҫуртра пирӗн республика пилӗн тӗп юсав ӗҫӗсем нумай хутлӑ ҫуртсенче иртмелле. Канаш хулинче илсессӗн 24 ҫуртра ремонтсем тумалла. Ытларах вӗсем пӳрт тӑррисене витеҫҫӗ. Ӗҫ пӗр пек кал-кал пырасси вара хваттер хуҫисенчен те чылай килет. Ытларах чухне харпӑрлӑх хуҫисем строительсене кӗртмеҫҫӗ, ҫавна май ӗҫ тытӑнса тӑрать. Кун пек крыша тунӑ чухне ӗнтӗ ун пек япаласем ҫук. Халӑх ӑнланать, вӗсем ку ремонта ӗнтӗ чылайранпа кӗтсе пурӑннӑ пулнӑ. И ҫавӑнпа вӗсем кунта эпир килсе ӗҫленӗшӗн пурте хавас, пурте хӗпӗртеҫҫӗ. И пирӗн ҫынсем те ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ, эпир пурте пӗрле тӑрӑшатпӑр. Ҫумӑр вӑхӑтӗнче сыхланмалӑх пирӗн специально хальхи вӑхӑтра туса кӑлараҫҫӗ пленкӑсем, пароизоляци тепӗр ӑна. И ҫавсемпе ӗнтӗ хуплакаласа ҫумӑрсенчен эпир сыхланкалатпӑр. Ҫивитти пахалӑхӗ вара никама та иккӗлентермелле мар. Малтанах хӑмасене ятарлӑ шӗвекре тытаҫҫӗ. Вӑл пушарпа ҫыхӑннӑ инкек-синкекрен тата шӗкӗ ҫиесрен хӑтарӗ. Пушкин урамӗнче вырнаҫнӑ 54-мӗш ҫурта 60 ҫул каялла хӑпартнӑ. Апла пулин те ҫынсем пуҫ усмаҫҫӗ. Ҫивитти улӑштарсан пурӑнӑпӑр-ха теҫҫӗ вӗсем. Профессийӗ сумлӑ, ӗҫӗ хисеплӗ. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче пирӗн ҫӗршывра строительсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал вӑл августӑн 13-мӗшӗнче пулать. Професси кунӗ умӗн асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене патшалӑх шайӗнчех чысларӗҫ. Ҫӗршер пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр, вуншар ытла социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объект ҫулсерен хута каять. Пӗтӗмпе республикӑри строительство тытӑмӗнче 24 пин ҫын тӑрӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ филармони ҫуртӗнче пуҫтарӑннисене саламланӑ май строительсен профессийӗ пархатарлӑ пулнине палӑртрӗ. Эсир тӑвакан ӗҫсем ҫынсен пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстереҫҫӗ, ял-хулара инфратытӑм лайӑхланать, пурӑнмалли ҫуртсемпе вӗрентӳ учрежденийӗсем, культурӑпа спорт объекчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ терӗ вӑл. Виталий Хадаров 20 ҫул ытла каменщикра тӑрӑшать. Ҫурт-йӗр ӗҫне килӗштернӗренех строительство тытӑмне ӗҫлеме кайнине асӑнчӗ. Паян вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ ята тивӗҫрӗ. Мана ку наградӑна ӗнтӗ начальниксем, хама пӗрле ӗҫленӗ бригада ачисем, каменщиксем, ҫавсен тоже мӗн ӗнтӗ вӑл вӑй-хӑвачӗ, тивӗҫлӗхӗ. Пӗччен ӑна ӗҫлесе илейместӗн. Каменщикӑн нумай ӗнтӗ кирлӗ вӑй те, сывлӑхӗ, самое главное, любой ҫанталӑкра ӗҫлемелле, йывӑр-и, мӗн-и, ҫил-тӑман-и, хӗл-и, пурин те ҫавна чӑтса ирттермелле. Самый йывӑр професси шутланса тӑрать, наверное, хӑйне май. Професси уявӗнче строительсем кӑҫалхи ҫур ҫулти ӗҫсене те пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра 160 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ун калӑпӑшне тӑватӑ хут ӳстерме палӑртнӑ. Ҫурт-йӗр тӑвакан профессийӗ чыслӑ, анчах хӑрушӑ та иккен. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ӗҫлекенсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне упрас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Професси чирӗсемпе аптранӑ ӗҫре аманнӑ тӗслӗхсен шутне чакарасси пирки те калаҫу пычӗ. Канашлуран манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева хыпарлать. Тӑватӑ хутлӑ ҫурт кунта ҫурт тӑррине улӑштараҫҫӗ. Кӳршӗре вырнаҫнӑ ҫуртра та лару-тӑру ҫавӑн пекех. Ҫурт-йӗр хӑпартнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнипе час-часах инкек пулать те. Иртнӗ ҫул 81 ҫын ҫӳллӗ вырӑнтан ӳкнӗ. Республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче те шар курнисем чылай. Пурӗ 190 ҫын аманнӑ. 14 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ытларах чухне ку эрех-сӑра ӗҫнипе ҫыхӑннӑ. Айӑплисене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Производствӑра аманакансен шучӗ 2015-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 24%, вилекенсен шучӗ 36% чакнӑ. Професси чирӗсемпе аптракансен йышӗ те сахалланнине палӑртрӗҫ ларура. Анчах та ку лӑпланмаллине пӗлтермест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев профилактика ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Вӗрентӳ тытӑмне аталантармалли федераци программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви икӗ грант ҫӗнсе илнӗ. 3 миллион тенкӗ Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжне уйӑрӗҫ, пӗлӳ ҫуртӗнче сусӑр ачасем валли хӑтлӑ майсем туса парӗҫ. Тепӗр грант виҫи 7 миллион тенкӗ. Укҫа-тенкӗпе тӗп хулари апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче вӗрентӳ тытӑмне аталантарас тӗллевлӗ. Атӑлҫи федераци университечӗ Чӑвашри аслӑ шкулсемпе ӗҫлеме хатӗр. Ҫак шухӑша хут ҫинче ҫирӗплетме Хусанти пӗлӳ ҫӑлкуҫӗн ӗҫченӗсем Шупашкара килсе кайрӗҫ. Кӳршӗлле вырнаҫнӑ Тутарстанпа Чӑваш Республикин аслӑ шкулӗсем унччен те алылмаш ӗҫленӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем Хусанта, тутар ачисем Шупашкарта пӗлӳ пухни никама та тӗлӗнтермест. Тӗлпулура ҫак ырӑ йӑлана пӑрахӑҫлама юраманнине тепӗр хут асӑнчӗҫ. Педагогикӑпа медицинӑна аталантарма пӗрле ҫӑмӑлрах пулӗ терӗҫ хӑнасем. Вӗсем пирӗнпе патшалӑх гранчӗпе туяннӑ хаклӑ оборудование те пӗрле усӑ курма хатӗр. Ӳркенмесӗр килӗштерсе ӗҫлесен ҫӗршыва кирлӗ наукӑри ҫӗнӗлӗхсем хӑйсене нумай кӗттермӗҫ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев килӗшӗве алӑ пуснӑ май. Атӑла сыватасси. Ку Раҫҫей правительствин ҫӗнӗ проекчӗ. Ҫӗршыври чи пӗлтерӗшлӗ юханшывсенчен пӗрне тасатасси пирки Волгоград хулинче иртнӗ каларура калаҫрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Атӑлти шывпа ялсемпе хуласенче пурӑнакансем, предприятисемпе организацисем усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗршыври 60 миллион ҫыннӑн кулленхи пурнӑҫӗ Атӑл шывӗпе ҫыхӑннӑ. Тасамарлӑх шӑпах Атӑла юхса кӗрет те. Ҫутҫанталӑка ку самай варалать. Канашлура Дмитрий Медведев Атӑла тасатмалли хатӗрсене ҫӗнетмеллине каларӗ. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ тавралӑх илемлӗ те таса пулӗ. Кунта промышленноҫ предприятийӗсен те яваплӑха туйса ӗҫлемелле. Таса мар каяшсене шыва юхтармалла мар. Халӗ Атӑла тасатмалли ятарлӑ проект хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл 2025-мӗш ҫулччен ӗҫлӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 270 миллиард тенкӗ кирлӗ пулать. Вӗсенчен 114 миллиарчӗ федераци хыснинчен, ытти вара регионсен бюджетӗнчен. Халӗ ҫӗршыври кашни регионта экологи ҫулталӑкӗнче тумалли проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Волгоградри канашлура Чӑваш Енри ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Хуласемпе ялсенче ҫӳп-ҫап куписене тирпейлеҫҫӗ. Хытӑ каяшсен полигонӗн строительстви малалла тӑсӑлать. Тӗп хулари «Водоканал» предприятире юсав ирттереҫҫӗ. Таса мар шыва биологи мелӗпе тасатакан станци те ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ инвестици проекчӗсенчен пӗри. Ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче чӑвашсен ятне-сумне тӗнче уҫлӑхне илсе ҫитернӗ Андриян Николаев ентешӗмӗре чыслаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл «Восток виҫҫӗ» караппа тӳпене хӑпарнӑранпа шӑп та лӑп 55 ҫул ҫитрӗ. Космонавт ятне Шупашкарти урама панӑ. Ун ячӗпе ача-пӑча паркӗ хисепленет. Ӑна сӑнлакан кӳлепесем Чӑвашра кӑна мар, ҫӗршывӑн ытти кӗтесӗнче те нумай. Чӑваш паттӑрне халалланӑ палӑк умӗнче паян вун-вун ҫын ватти те, вӗтти те пуҫтарӑнса Андриян Николаев умӗнче пуҫ таять. Андриян Николаев мухтавлӑ ентешӗмӗр паттӑрлӑхне чи малтан тӑван Шуршӑлӗнче аса илчӗҫ. Совет Союзӗн икӗ хут геройне халалланӑ музее Андриян Григорьевича палланӑ, пӗрле ӗҫленӗ космонавтсем килсе ҫитнӗ. Кунта ӳсекен аллейӑра ҫӗнӗ хунавсем лартрӗҫ вӗсем. Хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, тӗнче уҫлӑхне виҫҫӗмӗш вӗҫсе хӑпарнӑ космонавт юратнӑ юрӑпа кӗтсе илчӗҫ. Кунта пухӑннисем Андриян Николаева лайӑх пӗлеҫҫӗ. Валерий Корзун 1987 ҫулта космонавтсен ретне тӑнӑ. Андриян Николаев ун чухне Юрий Гагарин ячӗллӗ космонавтсене хатӗрлекен центрта тӑрӑшнӑ. Ҫамрӑксене тӗнче уҫлӑхне парӑнтармалли вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарнӑ. Насколько он просто ко всему. Вӑл пире мӗнле пур ҫапла йышӑннӑ. Ертӳҫӗ пек мар, атте вырӑнӗнчеччӗ вӑл. Яланах пире ӑнланнӑ, ырӑ суннӑ. Эпир ӑна ҫӑвар уҫсах итлеттӗмӗрччӗ. Тӗнче уҫлӑхне пӗрремӗш ушкӑнра вӗҫсе кайнӑ космонавтсем Гагарин, Титов, Николаев, Попович кашниех космонавтика историйӗнче пӗр-пӗр рекорд тунӑ. Эпир халӗ вӗсем хывнӑ ҫулпа ҫеҫ ӗҫлетпӗр. Андриян Николаев тӗслӗхӗпе Шуршӑл шкулӗнче вӗренекенсем те авиаципе тата космоспа кӑсӑкланаҫҫӗ. Шкулта ҫамрӑк космонавтсен «Восток» ятлӑ ушкӑнӗ ӗҫлет. Ушкӑн хастарӗ Алексей Михайлов паян ҫамрӑк гагаринец медале тивӗҫрӗ. Эпӗ ӳссен авиамоделист пуласшӑн. Мӗншӗн тесен мана питӗ килӗшет. Музей лаптӑкӗ те ҫулсерен ҫӗнелсе хитреленсе пырать. Кӑҫал кунта тротуар хывнӑ. Пултаруллӑ космонавтсен сӑнӗсемпе экспозици туса лартнӑ. Министерство культури питӗ нумай укҫа пачӗҫ. Эпӗ каласа хӑварасшӑн питӗ нумай, 2 миллиона яхӑн. Ӑна ҫак территорине хитрелетме те, ҫак бюст на ремонт тума та. Ҫак праздник пӗлтерӗшӗ вӑл ӑна веҫсене хырса виҫме ҫук. Вӑл пирӗн халӑхшӑн та, пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн те эпир тепӗр хут пысӑк аса илсе, ҫав аса илсене аса илсе хамӑра хӑпартатпӑр ҫапла вӗт, хамӑр ҫӗршыва юратма, хамӑр республикӑна юратма, хамӑр чӗлхене юратма. Уяв тӗлне ҫӗнӗ курав павильонне те хатӗрленӗ. Кунта Андриян Николаев ҫӳренӗ «Волга» автомобиле илсе килнӗ. Ӑна 27 ҫул каялла космонавт Чулхулара туяннӑ. Николай Дмитриев водитель вара пӗрле пулнӑ. 20 августра 1990 ҫулта вӑл пулчӗ. Потому что эпир ирхине кармӑр, ҫитрӗмӗр уже унта кӑнтӑрлапа. Кӑмӑллӑ ҫын. Чӑвашла калаҫать ҫул тӑршшӗпе. Газ машинӑсен представителӗпе кармӑр суйлама машина. Вот суйласа илтӗмӗр ҫак машина. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Александр Петров. Велосипедпа ярӑнма кӑмӑллакансем те Андриян Николаев космоса ҫул хывнӑ кун велочупӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Спорт уявне манӑн ӗҫтешсем Татьяна Раевскаяпа Арен Агавелян та хутшӑнчӗҫ. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкарти химик культура ҫурчӗ умӗнче тӑратпӑр. Паян кунта тӗрлӗ район-хуларан республикипех велосипедпа ярӑнма кӑмӑллакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Паллах, ахальтен мар, вӗсен пурин те пӗр тӗллев. Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑ тӑван тӑрӑхне Шуршӑл ялне ҫитесси. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шуршӑла ҫитме 20 ҫухрӑм парӑнтарма тивет. Анчах та кунта пуҫтарӑннисене нимӗнле йывӑрлӑхпа та хӑратаймӑн. Вӗсем тимӗр урхамахсем ҫине ларса ҫул ҫӳреве яланах тухма хатӗр. Эпир нумай ҫул хушши ҫакӑн пек велочупусем ирттеретпӗр. Паян 11 августра питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв пирӗншӗн, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн. Мӗншӗн тесен ҫав кун 55 ҫул каялла пирӗн Андриян Николаев кайнӑ уҫлӑха. Космоса теҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ халӗ Андриян Николаев хыҫҫӑн пыратпӑр. Вӑл хавхалантарнипе, вӑл сӗнӳсене шута илсе эпир ӗнтӗ хамӑр халӑхпа, хамӑр ҫамрӑксемпе пӗрле ӗҫлесе явӑҫтарасшӑн хамӑрӑн велосипед спортне анчах мар, ну, так ахаль велосипедпа ҫӳреме. Антон Николаев общество транспорчӗ ҫине сайра ларнине пӗлтерет май килнӗ таран велосипедпа ҫӳреме кӑмӑллать. Уҫӑ сывлӑшра кӑмӑл-туйӑм та лайӑхланать, вӑй-хӑват та ҫирӗпленет тет вӑл. Ҫак кун вара арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те хӑйсен вӑй-хӑватне тӗрӗслерӗҫ. 11 ҫул уже хутшӑнатӑп ҫак мӗнсене, ӑмӑртусене, пробегсене, вот, велопробегсене. Валентина Андреева мӗн пӗчӗкрен велосипедпа ярӑнма кӑмӑлланӑ. 50 ҫултан иртнӗ пулин те яланах велочупусене хутшӑнма тӑрӑшать. Ыттисене те икӗ урапаллӑ урхамах ҫине ларма сӗнет. Шуршӑл ялне вара Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫеҫ мар, Вӑрмарпа Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен те велосипедистсем ҫитрӗҫ. Пӗтӗмпе вӗсем 95 ҫухрӑм парӑнтарчӗҫ. Сӑмах май, шӑпах ҫакӑн чухлӗ сехет Андриян Николаевӑн тӗнче уҫлӑхӗнче пулма тӳр килнӗ. Ыран вара Шупашкарта ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче шӑмат кун каҫхи велочупу иртет. Велосипедистсем каҫхи 7 сехетре арҫынсен мӑнастирӗ патӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ӑмӑрту 22 сехетре наци музейӗ тӗлӗнче вӗҫленет. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гаверян. Пушӑ вӑхӑта пиртен кашни хӑй пӗлнӗ пек ирттерет. Пӗрисем сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулсан, теприсем вара эрех кӗленчипе. Барсемпе каҫхи клубсене ҫӳресе савӑнни, паллах, питӗ япӑх пулӑм тееймӗн. Саккуна ҫеҫ пӑсмалла мар. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ир-ирех Шупашкарти халӑх ҫӳрекен вырӑнсене ҫитсе килчӗ. Чылай преступлени эрех-сӑра ӗҫнипе пулать. Ӳсӗр ҫын час-часах тӗрлӗ пӑтӑрмаха лексе хӑйне те, таврари ҫынсене те сиен кӳме пултарать. Кун пек тӗслӗхсене пӗтермелли пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӑтӑшах аса илтерет. Атӑл шывӗн Мускав ҫыранӗнче лару-тӑру лӑпкӑ. Ҫӗрле ӗҫлекен суту-илӳ вырӑнӗсем хупӑ. Юханшыв хӗррипе темиҫе ҫын кӑна уҫӑлса ҫӳрет. Паблик-паб ҫумӗнче вара халӑх йышлӑрах. Йӗркене пӑсакансем ҫук. Ҫӳп-ҫап ҫеҫ куҫа тӑрӑнать. Ҫурҫӗр пасарӗнче те черкке тытакансем курӑнмаҫҫӗ. Ытти чухне ирчченех ӗҫленӗ ларексем ку хутӗнче хупӑ. Тепӗр чарӑну ҫамрӑксем юратакан «Тройка» клуб. Кунта пурнӑҫ кӗрлет. Эрех-сӑра тутаннисем те сахал мар. Хирӗҫекенсем е ҫапӑҫакансем вара тӗл пулмарӗҫ. Полици ӗҫченӗсем тӗрӗслев вӑхӑтӗнче йӗркене пӑсакансене тытса чармарӗҫ. Эппин, халӑх, пӗтӗмӗшле илсен, хӑйне тытма пӗлет. Йӗрке хуралӗсем те профилактика енӗпе тивӗҫлӗ ӗҫлени курӑнать. Йӗркелӗхе ҫирӗплетес тӗллевпе правительство пайташӗсем ҫӗнӗ саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Вӑл ресторансемпе барсенче, эрех-сӑрапа сӑйлакан вырӑнсенче ачасене пӗччен курсан ашшӗ-амӑшне пӗлтермеллипе ҫыхӑннӑ. Ҫуллахи каникулта пулин те Шупашкар ачисем уроксене пӗр сиктермесӗр ҫӳреҫҫӗ. Чӗрӗ уроксем проекта хутшӑнакан шӑпӑрлансем паллӑ ҫынсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, тӗп хулара вырнаҫнӑ предприятисемпе паллашаҫҫӗ. Черетлӗ урока Дина Кустова корреспондент та пулчӗ. Вӑл макаронпа пылак ҫимӗҫ кӑларакан фабрикӑра иртрӗ. Кунта ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ рецептсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Вафли тӗсӗсем те пӗринчен тепри тутлӑрах. Тутлӑ та пылак ҫимӗҫе мӗнле тунине пӑхса тӑнисӗр пуҫне кашниех тутанса пӑхма та васкарӗ. Малалла ачасем макарон мӗнлерех тунине тӗпчерӗҫ. Кустӑрма, кайӑк, патак евӗр апата ҫӑнӑхпа шыв хутӑштарса ҫеҫ тӑваҫҫӗ иккен. Макарон пылак мар пулин те ачасем хытӑ апата та кӑмӑлларӗҫ. Макаронпа пылак апат-ҫимӗҫ фабрикинче пулса курнӑскерсем шухӑш-кӑмӑлне пӗр-пӗрне каласа пама васкарӗҫ. Пӗчӗккисене ытларах апат-ҫимӗҫ тути килӗшнӗ пулсан, аслӑраххисене вара пылак апата мӗнле хатӗрлени кӑсӑклантарнӑ. Апла пулсан паянхи экскурси ахаль пулман. Ачасен тӗрлӗрен професси вӑрттӑнлӑхӗсене ҫакнашкал экскурсисене тухса ҫӳресе те вӗренмелле. Кайран ҫак пӗлӳ ҫамрӑксене аслӑ вӗренӳ шкулӗсенче кирлӗ факультет суйласа илме пулӑшӗ. Пӗлтӗр пурнӑҫа кӗнӗ промышленноҫ ҫулҫӳревӗнче кӑҫалхи 2 уйӑхра 500 ача пулса курнӑ. Пӗлтӗр вара ҫӑвӗпех те 300 ҫеҫ пулнӑ. Унпа пӗрлех проекта хутшӑнакан предприятисен шучӗ те ӳснӗ. Чи лайӑх парне юрӑ. Тепӗр эрнерен Шупашкар хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ун тӗлне ҫиччӗмӗш ача пахчинче хӑйне евӗр проект хатӗрлеҫҫӗ. Ятарлӑ диск ҫинче чи лайӑх юрӑсен пуххине кӑларӗҫ. Кам сасси янӑрӗ унта? Мӗнле юрӑ-кӗвӗ вырӑн тупӗ? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садӗнче вырнаҫнӑ музыка студине чӑн-чӑн асамлӑх тӗнчипе танлаштарма пулать. Кунта ачасене аталантарма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Сасӑ ҫыракан пӳлӗм, музыка инструменчӗсем ҫавӑн пекех чӑн-чӑн сасӑ режиссерӗ. Сад пахчийӗ анлӑ Атӑл, асамра тӑрать я. Владислав Григорьев пытармасть, ачасемпе ӗҫлесси ҫӑмӑл ӗҫ мар, анчах та питӗ кӑсӑклӑ тет. Музыка студине ача пахчинче кӑҫал ҫуркунне уҫнӑ. Унтанпа пӗр кун та пушӑ лармасть вӑл. Пултаруллӑ ачасем вара кунта хулари мӗнпур ача садӗнчен килсе тӑраҫҫӗ. Ку уҫӑ сасӑллӑ шӑпӑрлансем 130-мӗш ача садӗнчен ҫитнӗ. Вӗсем те ыттисемпе танах Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне юрӑ ҫыртарма шутланӑ. Юратнӑ хула ҫинчен пурте пӗрле юрлатпӑр проекта Шупашкар хула администрацийӗ пулӑшнипе нумаях пулмасть пуҫарса янӑ. Халӗ эпир хула кунӗ ячӗпе юрӑсен пуххисем пуҫтаратпӑр. Ҫавӑнпа та халӗ кунта Кашни тӗрлӗ садсенчен ачасем килеҫҫӗ, записываться тӑвӑнаҫҫӗ. Вара чи лайӑх юрӑсене суйласа эпир альбом кӑларасшӑн, диск. Ах, танташ, тус танташ, мӗнле лайӑх эс пурри. Ах, юлташ, тус юлташ, эс чи маттурри. Илемпи Кузьмина утма вӗренсенех чӗвӗлтетсе юрӑсем шӑрантарма тытӑннӑ. Паян унсӑр ача садӗнче пӗр уяв та иртмест. Ашшӗ-амӑшӗ хӗрне яланах пулӑшса пырать. Пирӗн илемпе ҫӳрекен садиксем сахалрах пулӗ пурнӑҫра. Ҫакӑн пекки студипе мӗнле пӗтӗм аппаратурӑпа хатӗр, инструментсем те пур, вӗсене кӑтартса, вӗрентсе пырни пурнӑҫра питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Вот хамӑр та паян кӗрсе куртӑмӑр студине, хамӑр та юрласа куртӑмӑр. Мӑшӑрпа иксӗмӗр те ачапа пӗрле ҫӗн пек ҫӗнӗ юрӑ ҫыртарса куртӑмӑр. Мӗнле аван. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ ҫитиччен вара шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавӑнпа та юрӑ-кӗвӗ пуххине лекес тесен васкӑр. Ҫиччӗмӗш ача садӗнче вырнаҫнӑ музыка студийӗн алӑкӗсем тӗп хулари кашни ача садне ҫӳрекеншӗн яланах уҫӑ. Иртнӗ ҫул грипп чирӗ халӑха кӗтмен ҫӗртен ярса илчӗ. Унтан сыхланас тесе 520 000 ытла ҫынна вакцинаци тунӑччӗ пӗлтӗр. Кӑҫал вара ҫак кӑтартӑва ӳстерме тӗллев лартнӑ. Мӗншӗн тесен грипран сыхланман ҫынсем чирлесен вакцинаци тунисене те ертме пултараҫҫӗ. Грипп ҫулне пӳлес тесен сахалтан республикӑра халӑхӑн 40 процентне прививка туса ӗлкӗрмелле. Ҫанталӑк кӗр енне сулӑнма пуҫласан чир-чӗр вӑхӑчӗ пуҫланать. Кашни ҫын хӑй тӗллӗн ӗҫрен ыйтса кайса вакцинаци тӑвасси вӑхӑта та нумай илет, тухӑҫлӑхӗ те пысӑках мар. Ҫавӑнпа Сывлӑх сыхлав министерстви республикӑри организаци ертӳҫисене хӑйсене вакцина туянма сӗнет. Ку, паллах, тупӑшлӑрах та пулса тухать. Василий Чапаев ячӗллӗ заводра 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Хӑйӗн кӑмӑлӗпе кам килсе грипран сыхланас тет, ӑна тӳлевсӗрех прививка туса яраҫҫӗ. Хальлӗхе кунта 1000 вакцина илсе хунӑ. Укол тума килӗшменнисемпе тухтӑрсем куҫа-куҫӑн калаҫса вакцина усӑллӑхне ӑнлантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ эпир Чапаев ячӗпе хисепленекен, хисепленсе тӑракан производство объединенийӗпе ӗнтӗ тата ӗҫлетпӗр. Кашни ҫулах эпир килӗшӳ туса вӗсемпеле халӑха, кунта ӗҫлекен халӑха вакцинацилес ӗҫе йӗркелесе пынӑ ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫула ҫак заводра ӗҫлекенсен 40 процентне яхӑн вакцинацилеме палӑртса хунӑ. Прививка тунӑ вӑхӑтра ҫыннӑн сывӑ пулмалла, юн пусӑмӗпе ӳт-пӳ температури те йӗркере тӑмалла. Чӑваш Енри Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑна 170 000 ҫынна прививка тумалӑх вакцина кӳрсе килнӗ. Ку, паллах, кирлӗ чухлин ҫурри ҫеҫ. Ачасем валли вара уйрӑм вакцина. Хальлӗхе 80 000 ытла пепкене прививка тума май пур. Ытларах чухне вакцина пирӗн кӗркуннехи, хӗллехи вӑхӑтра кӑна килсе ҫитетчӗ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ вакцина ҫуллахи вӑхӑтрах халӗ уже килсе ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та эпир организацисемпе предприятисене тата бюджет организацийӗнче ӗҫлекенсене тата вӑрах чире кайнӑ ҫынсене паянхи кун ӗнтӗ хамӑр хула клиника центрне йыхравлатпӑр. Килсе вакцинацилеме, вӑхӑтра вакцинациленме чӗнетпӗр. Мӗншӗн-ха иртерех чӗнетпӗр? Тем, мӗншӗн тесессӗн ҫак вакцинӑна организма кӗртсессӗн тепӗр 2-4 эрнерен кӑна организм иммун системи хатӗрленсе ҫитет. Хальлӗхе вакцинацие килнисем ҫукпа пӗрех. Пурте пӗлмеҫҫӗ-ха. Елена Митрофанова вара пуринчен малтан прививка тӑвас тенӗ. Иртнӗ ҫулсенче вӑл вакцинаци туман пирки йывӑр чирлесе кайнӑ. Хӑранӑ, кунта килнӗ, врачсемпе калаҫнӑ, халь этот тата лайӑхрах шут тытрӑм. Вӗсем каласа панӑ мана, мӗнле вакцина вӑл, мӗнле пулӑшать, мӗнле симптомсем каран пулма пултараҫҫӗ. Температура, пыр тӗрӗслеҫҫӗ, давлени тӗрӗслеҫҫӗ. Как раз ҫыннӑн лайӑх хӑйне туймалла. Если кӑштах чирлес туйӑм пулнӑ-тӑк-и, ӑна тӑвасах тӑмалла мар. Авӑн уйӑхӗнче ачасем шкула кайма пуҫлаҫҫӗ. Ахӑртнех, унта пӗри чирлет пулсан ыттисем те хавшама пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен пурин те вакцинаци туса ӗлкӗрсен лайӑх пулӗччӗ тесе пӗлтерет Сывлӑх сыхлав министерстви. Тен, кӑҫал эпидеми тапхӑрне те ҫӑмӑллӑн ирттерсе яма май пулӗ. Паянтан прививкӑна республикӑра пурӑнакансем хӑйсем ҫӳрекен больницӑра тутарма пултараҫҫӗ. Пирӗн таврара тӗлӗнтермӗш ҫынсем чылай. Кӳршӗсем ҫӗр ҫинче пилӗк авнӑ вӑхӑтра Вӑрнарта пурӑнакан Владимир Савельев руль умне ларать. Чылай ҫул ӗнтӗ вӑл хӑй аллипе килте усӑ курмалли техника ӑсталать. Хальхинче мӗн пулса тухнине эпир те ҫитсе куртӑмӑр. Ку техника ман лаша вырӑнне пӗлтерет Владимир Савельев. Лашана куллен тӑрантармалла пулсан шӳтлесе кун валли бензин ҫеҫ кирлӗ тет. Кустӑрмаллӑ пулӑшуҫӑсене ылтӑн алӑллӑ ӑстаҫӑ 90-мӗш ҫулсенче тума тытӑннӑ. Хӑйне валли ҫеҫ мар, юлташӗсемпе кӳршӗсене те килте ӑсталанӑ техникӑпа тивӗҫтерет. Килте ӗҫе тума пулӑшать, вутӑ хатӗрлен, утӑ хатӗрлен, хӑйӑр патне кайма, тӑм патне кайма килте кирлӗ япаласем унта-кунта. Двигатель Китай туса кӑларнӑ двигатель. Ун хыҫҫӑн снегоход буранӑн вариаторӗ лартнӑ майлаштарса. Унтан коробка ларать. Ну, унта любой коробка каять. Вӑрнар кулибине кустӑрмисене малтанах москвичӗнне лартрӑм тет, кайран УАЗӑннипе улӑштарнӑ. Ҫапла темиҫе пуҫтарса сӳтсе тимӗр урапаллӑ тус меллӗрех те ҫаврӑнӑҫуллӑрах пулса тухнӑ. Ҫывӑрнӑ чухнех пуҫа пырса кӗч памалла. Хама-хам ыйту парса выртап-ха. Тракторсем сухалаҫ, вӗсен тем чул ҫанта вӑйне парса сухалас пать, туртас пать плуга. Вӗсем тормозит тӑваҫҫӗ. Хӑвӑртлӑхӗ пӗтет, вӑйӗ чакать теспе ӗнтӗ пӗр гусеница анчах туртма юлать. А шутларӑм, гусеница оборотне, скоростьне пысӑклатсан пӗрне ҫаврӑнать вӗт терӗм. Чӑнах та ҫавӑн пек туса пӑхрӑм та рульсӗр-мӗнсӗр питӗ лайӑх итлет, ҫаврӑнать. Шкулсӑр пуҫне Владимир Савельев ниҫта та вӗренмен. Нимӗнле схема, чертеж та кирлӗ мар ӑна. Пӗтӗмпех пуҫра тытать. Пӗр ӗҫлеме пуҫласан вара вӗҫне тухмасӑр чарӑнмасть. Ана сухаламалла, ҫӗрулми лартмалла е ӑна кӑлармалла. Савельевсен ҫемйинче пахчари мӗнпур ӗҫе ҫакӑн пек тӗлӗнтермӗш техникӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Владимир Павлович вара малашне те ҫынсене хӑй ӑсталанӑ ӗҫӗсемпе тӗлӗнтересшӗн. Хальлӗхе мӗн пуласси вӑрттӑнлӑхра-ха кун пирки эсир наци телевиденине курсан пӗлме пултаратӑр. Ташкентран Мускава ҫитиех. Муслим Магомаев юрӑҫ пултарулӑхне сарас тӗллевпе ҫула тухнӑ Узбекистан ҫынни Хурсант Шеров Шупашкара ҫитрӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Я смогу держать в ладонях солнце. Я пройду Сквозь годы времена. Муслим Магомаев шӑрантаракан юрӑсенчен ку манӑн чи юратни тет Хурсан Шеров. Вӑл СССР халӑх артисчӗ Муслим Магомаев ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа ҫула тухнӑ. Ку спортсменӑн пӗрремӗш ҫул ҫӳревӗ мар. 2015 тата 2016 ҫулсенче те вӑл ҫула тухнӑ пулнӑ, анчах та Чӑваш Ене ҫитмен. Паллӑ юрӑҫ Муслим Магомаев ҫуралса ӳснӗ Баку хулинче те ун юррисене шӑрантарнӑ. Кумирӗн пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлме тӑрӑшнӑ. Узбекистанран ҫула тухнӑскер 4000 ытла километр парӑнтарнӑ. Анчах та хӑйне велосипедпа ҫул ҫӳреве тухакан тесе каласан кӳренет. Я считаюсь, являюсь Эпӗ Узбекистан Республикинчи Регистан ансамбльте юрлатӑп. Кашни хӑйӗн пурнӑҫӗнче тӗллев лартать те ӑна чӑн тума тӑрӑшать. Пӗри спортшӑн, тепри таса ҫутҫанталӑкшӑн тӑрӑшать пулсан, эпӗ пултарулӑх ҫынни. Ҫынсем мана курсан палласа илеҫҫӗ. Пӗччен ҫула тухнӑскере кашни регионта узбек культура центрӗн ӗҫченӗсем, спортсменсем тата юрӑҫа кӑмӑллакан ҫынсем хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Хурсант вара велосипедне хурать те хура костюм тӑхӑнса сцена ҫине юрӑ шӑрантарма васкать. Шупашкара курса кӑмӑлланӑ хыҫҫӑн Хурсант Шеров малалла Чулхулана ҫул тытрӗ. Курса ҫӳрени нумай усӑ парать. Хаҫат вулани те. Каҫал тӑрӑхӗнче Ҫурҫӗр поселокӗ пурри ҫинчен илтнӗ-и-ха эсир? Эпӗ те Комсомольски район хаҫатне вуласан кӑна пӗлтӗм. Ҫак кунсенче вӑл йӗркеленнӗренпе 70 ҫул ҫитрӗ. Халӗ паҫҫулккара ҫӗрте пӗр хуҫалӑх шутланать. Уява Чӑвашран кӑна мар, кӳршӗллӗ Тутарстанран та хӑнасем килсе ҫитнӗ. Паллах, спорт ӑмӑртӑвӗсем те ирттернӗ, вырӑнти артистсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнӑ, кун-ҫулӗпе паллаштарнӑ. Ҫӗршыв кун-ҫулӗпе ҫамрӑксене паллаштарас тӗллевпе Раҫҫейри ТРО телеканал «Историе юлнӑ каникул» проект пуҫарнӑ. Документлӑ фильмӑн черетлӗ ярӑмне Чӑваш Республикинче ӳкереҫҫӗ. Киноӳкерчӗкре Раҫҫей халӑх артисчӗпе пӗрле Александр Галибинпа Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназин ултӑ вӗренекенӗ те хутшӑнать. Ирпе ирех тӑрсан хресченӗн ӗне сумалла. Ялта пурӑнакансем ку ӗҫе хӑнӑхнӑ пулсан хулари чиперккесене ҫӑмӑлах мар. Анчах Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекен Карина Никитина тӑрӑшать. Ҫуллахи канура час-часах яла ҫӳренӗрен кӑштах вӗреннӗ тет. Мана йывӑр пулчӗ, мӗншӗн тесен ӗне сума вӑй кирлӗ. Етӗрне районӗнчи Тури Ачакра «Историе юлнӑ каникул» фильмӗн пӗр сыпӑкне ӳкереҫҫӗ. Чӑваш хресченӗн хуҫалӑхӗн музейӗн ӗҫченӗсем ачасене ялти пурнӑҫпа паллаштараҫҫӗ. Шкул ачисем аслисемпе пӗрле лаша кӳлсе утӑ пухма каяҫҫӗ, ҫӑм арлама вӗренеҫҫӗ, йӗтӗнпе кантӑра тыллаҫҫӗ тата ҫемҫетеҫҫӗ. Рыбаков фонд хастарӗсем кинокартинӑна ӳкерме Чӑваш Енри чылай района ҫитсе курӗҫ. Историшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене чӑваш халӑх кун-ҫулӗпе йӑла-йӗркене кӑтартӗҫ. Сценарине Минск хулинчен килнӗ Ксения Бахарева ҫырнӑ. Ребенок, который смотрит. Пирӗн проектра пӗр ача тепри вылянине курать. Компьютер вӑййисемпе гаджетсене пӑрахса хӑй те историпе кӑсӑкланма пуҫлать. Шӑпах ҫакӑ пирӗн тӗп тӗллев. Эпир кайӑк сӑрчӗ ҫинче Сӗнтӗрвӑрринчи патша тӑвӗ ҫинче пулнӑ. Унта тӗлӗнмелле хитре. Мӗншӗн ҫынсем кайӑкпе вӗҫеймеҫҫӗ-ха тесе аса илтӗмӗр унта. Кун пек тӗлӗнмелли вырӑнсем чӑннипех те сахал вӗт-ха. Ӳкермелли те сахал мар. Ҫурлан 15-мӗшӗччен историе юлнӑ каникул пултарулӑх ушкӑнӗ Пугачев пӑлхавне, Андриян Николаев, Василий Чупаев, Никита Бичурин тапхӑрне ӳкересшӗн. Кӗркунне вара фильма пурте курма пултарӗҫ. Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн пуҫарулӑхӗпе «Манӑн ҫӗр чӑмӑрӗ» телеканал тата «Маяк» радиостанци Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑх Раҫҫей гичӗ ятлӑ конкурс ирттереҫҫӗ. Ку ӑмӑртӑва пирӗн пилӗк ентеш хутшӑнать. Вӗсенчен пӗринпе Юлия Романова паллаштарать. Татьяна Давыдова географие питӗ кӑмӑллать. 10 ҫул ытла Чӑваш наци музейӗн ҫутҫанталӑк уйрӑмӗнче вӑй хурать. Экскурсисене вӑл чун парсах ирттерет. Татьяна шухӑшӗпе экскурсоводсем пултарулӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ, хӑйсен пӗлӗвне пӗрмай аталантараҫҫӗ. Раҫҫей чи лайӑх гичӗ конкурс вара пултарулӑх шайне тӗрӗслеме пулӑшать. Ӑмӑртӑва хутшӑнма 2 минут тӑсӑлакан видеоэкскурси калӑпласа ятарлӑ сайта ямалла пулнӑ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарнӑ. Профессиллӗ гидсем те, хӑй пурӑнакан тӑрӑха юратакан хастарсем те. Ҫӗршывӗпе илсен пурӗ 600 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче Татьяна та. Кашни конкурс ҫынна мӗнле пулсан парать. Ҫавӑнпа та эпӗ конкурсра йышӑнма шут тытрӑм. Конкурса ярса панӑ ӗҫре Татьяна ҫутҫанталӑкӑн тӗлӗнмелле пулӑмӗсем пирки каласа кӑтартнӑ. Чи лайӑх гид пӑнчӑрӗ сайтра ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӗҫӗсемпе паллашса сасӑлама пулать. Ҫӗнтерӳҫӗсем «Манӑн ҫӗр чӑмӑрӗ» телеканалӑн тата «Маяк» радиостанцин кӑларӑмӗсене хутшӑнӗҫ. Сасӑлав ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Шупашкар хули пысӑк шайри черетлӗ ӑмӑрту ирттерме хатӗрленет. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе хӗрарӑмсен тӗнче кубокӗ пулать. Раҫҫей, Япони, США, Монголи, Швеци, Украина, Азербайджан ҫӗршывӗнчен спортсменсем Чӑваш Ене килме хатӗррине пӗлтернӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакан пикесене тимлеме 40 тӳре килсе ҫитмелле. Спортсменсемпе танах вӗсем валли хӑна ҫурчӗсем хатӗрленӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Ен кунашкал ӑмӑртусене ирттерме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Пирӗн ҫӗр ҫинче ҫулленех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн спортсменсем ирӗклӗн кӗрешме вун-вун ҫӗршывран килеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах чӑваш спортсменӗсем те Раҫҫей тулашӗнчи ӑмӑртусенче мала тухаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Раҫҫейри ирӗклӗ кӗрешӳ федераци ертӳҫи Михаил Мамиашвили тӗнче кубокне йышӑнма шӑпах Шупашкара сӗннӗ. 2001 ҫултанпа пыракан ӑмӑртӑва ку таранччен Япони 5 хутчен, Франци 3 хутчен тата Питӗрпе Красноярск хулисем ирттерсе курнӑ. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ паркра тахҫанах пакшасем питӗ йышлӑ пулнӑ. Вӗсен йышне ӳстерес тесе ҫурла уйӑхӗнче Хусанти усравлӑхран 10 пакша илсе килӗҫ. Ахаль чӗрчунсем кӑна та мар, ти шултӑра пакшасем Алтай тӑрӑхӗнче кӑларнӑ ӑратран. Ку вӑл хула кунӗ тӗлне тата Лакрей вӑрман йӗркеленӗренпе 60 ҫул ҫитнӗ ятпа хӑйне евӗрлӗ парне пулӗ. Пакшасене ҫӗнӗ вырӑнта хӑтлӑ пултӑр тесе ятарлӑ конкурс ирттернӗ. Пакша ҫурчӗ акцие манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем пур енпе те ӑста. Ак ҫапла килпетсӗр хатӗртен кӗҫех юмахри евӗр пакша ҫурчӗ пулать. Унӑн тӑррине капӑрлатма яппун апатне ҫиекен патаксем пулӑшрӗҫ. Алӑк умӗ илӗртӳллӗ пултӑр тесе мӑйӑр хупписемпе усӑ куртӑмӑр. Ҫурта ҫутӑ сӑрӑпа сӑрламалла е ҫутҫанталӑк тӗсӗпе килӗшӳллӗн лӑпкӑ сӑрӑсемпе хитрелетмелле. Журналистсем телеканал паллин тӗсӗсемпе усӑ курма шутларӗҫ. Ҫурта экологи енчен таса сӑрӑсемпе кӑна илемлетрӗмӗр. Ятарлӑ ҫурт пакшасене юртан, сивӗрен хӳтӗлӗ. Тата вӗсем валли апат ҫимелли вырӑн пулӗ. Алтай пакшисене тутӑ пурӑнма, тискер чӗрчунсенчен пытанма пирӗн ҫурт пулӑшасса шанатпӑр. Хатӗр пакша ҫурчӗ ӑшне мӑйӑр хурса ӑна эпир Лакрей вӑрманӗн ӗҫченне патӑмӑр. Конкурса Элӗк районӗнче пурӑнакан Юрий Иванович хӑйӗн мӑнукӗпе те хутшӑнчӗ. Пакша ҫурчӗ тума ӗнтӗ эпир капла район хаҫатне вуланӑ хыҫҫӑн унта пӗлтерӳ куртӑмӑр та тӑвас терӗмӗр. Вара эпир ӑна ҫут ҫанталӑк ыйтнӑ пек килӗшӳллӗн, потому что мӗншӗн тесен пакшасем вӗсем хӑвӑлта пурӑнаҫҫӗ та пурӑннӑ ӗмӗрӗпех вӗсем. Ҫавӑн пек ҫут ҫанталӑк законӗпе темелле ыйтнипе килӗшӳллӗн эпир ӑна хӑвӑлта тӑвас терӗмӗр. Тӑваткал чустсенчен пурте тума пултараҫҫӗ терӗмӗр, ата терӗмӗр эпир мӑнукпа калаҫрӑмӑр та хӑвӑлтан тӑвас терӗмӗр. Наци телевиденийӗ пурне те хӑтлӑ та телейлӗ кун-ҫул сунать. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те авӑн уйӑхӗччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.